Cengji Ponjepan, Lunijir Pensi, Panceng Ponpo, Lasela, Seninga Tower, Kecuban Temanke, Seninga Tower, Nanci Odom di Gretno. Harohini Red Home Cap, Seninga Tower 230, 230. Didia Courts and Diki. Harohini Red Home, Seninga Tower. Wong non Yesu Kenri, Wapi adut angon, Renpon angli karjong, Bangon, Bangon, Adim Rino, Bangon Rene Adim, Bangon, Ewan Pederino, Arnawan, Roy Grace, Rote Teren Mongle, Antang Arnang Ilpang, Anten Arpan Hino, Itu Iji Allah, Amram Kiki Elam.
To inaugurate our program, please may I invite Paris Priest, our chief guest for this evening, to cut the ribbon, and our President KKNA will help him cut the ribbon. Nah, ini cuma Paris Priest pensil, labang so parla kang puang kek, labang so ada pita yang tipon po, il tu magacing hon KKNA Presidensi Syarab Dulu, Richard Apar gitu kan. Non la parla kang tubon, ang kela pita ribbon kang tip kitang lo, non bangke parla kapang tir. Apo lapanan so lapen garjong kanti ramen pen kado kawe akhir jume atiri ilitum apo arnam akhir jume lapen aning kan sam nang litang kado kawe along pedunang ako perte kantuk akot ke tertib kadom akhemawe monita tumta arnam afan kachiki afan pe akhem si Arnamafan kekimpi lapen tertipte tereku goi piniarni letum ta malumsa afan labanso adim labanso aklong along Arnamafan peksi kanduk kadom ji afan si kim lo rang lo lapen penanong lo penam lo Arnam labanso aparlampi along nang kape dodun nang kape tektak dun pen labanso aparlapi afan lapen ilitum afan hirjume nang kape pi dunci afan lenon ilitum chuadom chuadi lonang lapen chuhang choningri lonang Arna malam marjusenang kebar kita pen kaporhi kebar ang deng ki thom kebra ke thom ang deng so troksi pen kep am Israel tum buha ki do adim alin si Moses hempu kachiklang api ahem ta pon krisi ha buha ajar si kikim ki halawang so api ahem apan ki hempu kachiklang api ahem pusi ki ir hempu pen kaching kiji aning kihang abang alingta ha boha ajar gitu hempu kachiklang api ahem along si kidamdam Moses hempu kachiklang api ahem along kidam hut alang lita rat atung ametang metang api ahem atenglu arjapet si Moses api ahem arlu ludang detik an Moses apan langgun prong titik. Moses hempu kachiklang api ahem arlu kilut ahut inghun atan hempu kachiklang api ahem atenglo nang arjap lupsi hempu Moses pen nang kachingki hempu kachiklang api ahem atenglo inghun karjap lup rat atum heklong si halatum amitang metang api ahem atenglo arjap pet si ingku bri titi hempu alang lo Kotela peninjiratum ilitum kari ateng kali ponta ilitum kenanci ateng akhir jume kelong ci afan Ipuarnam along chohang choningri lonang Nilitum labangsa parlapi along nang kaching rumpen nilitum ladak nangli kam ambo pleng pletikan nilitum mahok pet pen nangli pan man peng nang kipi pemi tekji apan nangli pan nang chohang lo ohemku nilitum labangsa parlapi along nilitum king room si nanglilam nanglilun kachithanji lapen kachithan kachimum alam an ning kibipet tekji teksi kikroy tekji apan nanglipan nang chuhang lo ohemku labangsa adim labangsa aklong labangsa parlapi
malam suwet apan sita labangso amay pi akam amo pleng kritike nang lihem kangkir nang lirit kangkir nang lidim kangkir nang liklong kangkir lepe mantha lanilito nang lipan nang Tuhan lo ohempu nilito nang lipan manpeng nang kipi tegi apan lapen nang lipan nang kikroy kikipikir tegi alam aki kacipan kacimungji adim apansi labangso aparla pikim lo ranglo lasi labangso aparla pikim kirang kacipiduk lapen kenanggi ahirin gintak an nang kapedor dun atuman lapanta nang lihir jumi pita ohempu labangso aparla pi along kapedok may pi esek nang kedudun klung atun lapen nang dun intung sita awarsay kawipen na jok nang kacitong dun uni atum an lapanta nang lihir kimi pita lapen paci tang tekta pusi nilitum nang lipan nang Tuhan lo ohempu Ohempu arnam lanon nang limontoli aratatum akado makari ala marjura nilitum nan kachuhang nang kachuningri akhir jume ne pelongta labanso akadike nilitum mahimbu Jesu ahimte Jesu Kris amen pensi nan choningri lo nan choninglak lo Amen. Uparnam cakung ketiabang, horang ketiabang, nang cakung pensi, nang horang pensi, labanso apalapi kentang lo, rantang lo, nang lilabanso apalapi apan, akhir keme pira, akhir ke echo pira, sua pekata, suti pekata, Moses arnile, Joshua arnile, nang lipan nang kanto kadim, nang kado madim, ape ahem ason benle labanso aparla pialong ta nang li nang dodundra nang taktundra nilitumapan nang raidunta nang komtunda labanso akadom labanso akadike nilitumahem te Jesu Krista men pensi nang choningilo nang choninglaglo siningat ha kedo nitumapo nang men bang nang Sini nata santat pirte thakta naming kahang peplengna ini nitum kenang tiam pini nitum apan pita lapen nitum apan support apan Itum kadia santat Itum apan cuto bota Itum apan idiata asa tepelang longri nila jakong pen nitum apan pijokta amen kardo om miri irgili kalong tang aban Pulang dolar semarang pungki nang sirsimikla lapera masipo isuta hirsimikla umiri kang tier anam apai dil jumpa piafan non ben bugachur anam nyarap bicha amen lepen aso lepen karjong kang tirapan hako samcha nang laben keketa da jor pechena nangalitum kacing hon akurusar mahini atum labangso aparlapi ipangkir tanglo kapangkir pen lejok ilitum malong arnam idodun po ilitum kacordom kacordiateng wo labangso asai pijut jetik an dome thagne kleme dame cetame cimume arjume lahi kadukume cume junme lakadukwe akhir jume kapepi dunji apan ilitum hempu apan cuhanglo non hempu ilitum malong sidupo lasi hempu apan kedeng ason ben ke non arna malam hello kereng et alam lasi arna malam apan itu maman apeng tipon po lasi la melur arna malam lapen mir ke pon itu maprang dampo alang itu mapisi ilitum lun ke lun pen paru porat trok ke prapo 565 alun ke lun pensi ilitum arna manong pepeti po Arna malam apaonan ikarong peti
iri hong ni cirung pen la arna malam aputak iri hong ni cirung pen ilitum atehang athak ilitum angtur along ilitum aning athak ilitum ari cibipo lake arna malam ne kamatha ne kajadi along tame arna malam ateng lepe plengnan ne de neng tur ne se pen kipu kaninggi alaman tame ahok alam arna malam le ne paninggi theknan la pen ining along bangke arna malam karjulong aling kaporelong aling tame ning ne pacipi petenan puang theklo asilitum kaduk etame iri hongni cirung pen ilitum hari cirung takaduk ko beta hari hongni ni arna malam ilitum matehang atha kibilanam ilitum angturalong ilitum maning along ing ni than ke Usumara tu masa puji terek lah lah kurusa kamu fana dah fana dimpek. Kalau usumara tu masa puji terek lah kurusa ni semit malah fana lain nak pergi kita. Lah suki adak dokok lo apangan wan tha adak dokok